kalengku, nakke Muhammad Rifai, battu ri kelompo' Sinrili, Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah kelas B. Ero' ampappiassengangi arenna kelompokku. Iami antu. Inakke Novi Siska Putri. Inakke Andini Mandi. Selamat anyaksikan. Apa saba'na? Apa todong lanrinna nania' se're kajariang kamma? Kajariang angngerang rera, manjina pappilanna simammoli simpung ri pa'mai'. Nia' seng bala nateai a'balompo, nia' seng paccoba natenaja naronrong buttaya, mingka ma'lo'lorangi je'ne' mata, namappabenrongi bina'ba. Lanri kammana minjo nakimassing sipakainga', kisipilangngeri kana pappasanna tumagautta. Kipina'naki nakikasu'mang pabattu kananna tau mangngassenta. Lammantassamaki rong ri ballatta, teaki assulu'-suluki. Manna anjo inakke kasimpung tonji pa'maikku, lanre tojemma' ammantang ri balla'. Mingka laniapami padeng punna nia' kammaya, lanre memang pa'maitta siagang bodoi dakkata. Mingka bajikiaji ia nabodo nawa-nawa, bodo pangngu'rangi ca'di siri' napacce. Kupasangki anjo ngaseng tena nasaba' inakke tau mangngassenta. Tea tongi a'gallarang mapparentata. Mingka apa tommo kulle kugaukang kodong punna teai anne? Kupalampaki rong ri elengku. Kupabattu sinrilikku gassilingi ia nasangnging rapanakko, kana mingka kontu tojengi lalanganna. Massing mappala' doang, kipattara'i lamangki, kipanangkoro' ri Karaeng, ri pannintita ia kisombayang kipanaiki.